Matv^taai Sou 21 zaang. Yesu hnangv hungh nor bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh. Yesu caux ninh nyei sai-gorx mingh taux fatv deix Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem ga'lanv mbong Mbetc^fe wuov norm laangz. Yesu ziouc paaiv i dauh sai-gorx mingh ndaangc mbuox ziangx ninh mbuo, Oix zuqc mingh nza'hmien wuov norm laangz. Yietv bieqc laangz ziouc buatc dauh maaz-li nyeiz ndoh jienv wuov, aengx caux ninh nyei dorn. Oix zuqc jaiv ken daaih bun yie. Se gorngv haaix dauh gorngv haaix nyungc, oix zuqc mbuox ninh, Ziouv qiemx zuqc longc ninh mbuo. Maaz-li nyei ziouv ziouc liemh zeih bun meih mbuo ken jienv daaih. Naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Oix zuqc mbuox Si^on Zingh nyei mienh, Mangc maah! Meih mbuo nyei Hungh daaih meih mbuo naaiv. Ninh hnyouv suonc nyei geh jienv maaz-li daaih, geh jienv maaz-li nyei dorn. Wuov deix i dauh sai-gorx ziouc mingh ei jienv Yesu mbuox nyei waac zoux. Ninh mbuo ken maaz-li nyeiz caux ninh nyei dorn daaih, yaac zorqv ninh mbuo nyei domh lui dimc jienv. Maaz-li nyei diqc daanx. Yesu ziouc geh jienv aqv. Maaih mienh camv haic longc ninh mbuo nyei domh lui dimc jienv jauv. Yaac maaih mienh gaeqv ndiangx-normh yietc dorv yietc dorv nyei dimc jienv. Mingh ndaangc nyei caux nqa'haav nyei zuangx mienh lomh nzoih heuc, Ho^saa^naa! Ceng Ndaawitv nyei Zeiv-Fun! Tov Tin-Hungh ceix fuqv dengv Ziouv nyei mbuox daaih wuov dauh! Ho^saa^naa! Ceng yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh Tin-Hungh! Yesu bieqc Ye^lu^saa^lem wuov zanc, yietc zingh mienh ziouc huaang jiex nzengc daaih. Laanh naaic laanh, Naaiv dauh mienh dongh haaix dauh orqv? Zuangx mienh dau, Naaiv se yiem Gaa^li^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv daaih nyei douc waac mienh, Yesu. Yesu fioux nzengc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Yesu bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv yaac zunc cuotv nzengc yietc zungv maaiz maaic nyei mienh. Ninh bungx king tiuv nyaanh wuov deix mienh nyei dieh caux maaic baeqc gopv wuov deix mienh nyei dangx. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Yie nyei biauv mienh oix heuc zoux daux gaux nyei biauv. Mv baac meih mbuo longc zoux janx-zaqc bingx nyei kuotv. M'zing maengh caux zaux-mbai nyei mienh mingh wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv lorz Yesu. Yesu yaac zorc longx ninh mbuo. Mv baac sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng buatc Yesu zoux naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic, yaac haiz fu'jueiv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv heuc jienv gorngv, O Ho^saa^naa, ceng Ndaawitv nyei Zeiv-Fun oc! Ninh mbuo ziouc qiex jiez haic. Ninh mbuo naaic Yesu, Naaiv deix fu'jueiv gorngv nyei waac meih haiz nyei fai? Yesu dau, Haiz nyei lorqc. Meih mbuo maiv doqc jiex naaiv deix Ging-Sou nyei waac fai? Meih bun fu'jueiv faix caux corc hopv nyorx nyei gu'nguaaz haih ceng duqv dunh yunh. Yesu ziouc leih ninh mbuo aengx cuotv zingh mingh Mbetc^taa^ni Laangz bueix muonz.